Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV. Comme tous les semaines, la cuisine sur Kanal Austral et sur Piment TV, Plaisir Créole. Alors, Plaisir Créole, cette semaine, ben, nous sera pas nombreux, hein, comme d'habitude. Souvent, nou lé nombreux, mais aujourd'hui, non, pas très nombreux, avec une cuisine bien de chez nous, une cuisine typique de l'île de la Réunion. Nou sera avec Bernard qui viendra nous cuisiner, je sais pas, un rougail saucisse ou bien un saucisse pété avec brèd, la di amoin, konmsa. An tou ka, la di amoin alé rod gro sèl parske i fo gro sèl, donk la mi sa rod gro sèl. Et donc, nous aura aussi quelqu'un qui viendra avec nous aujourd'hui pour faire la cuisine. Il s'agit de Maurice Gironcel, le maire de la commune de Sainte-Suzanne. Ben oui, aussi le maire aussi cuisine, hein, parce que bien entendu, il faut aussi que les maires mangent, hein. Donc, nou parlera pas trop politique parce que tu connais bien mon penchant pour la politique, hein, mais ni à droite, ni à gauche, et encore moins au milieu, hein, mais lé apolitique. Donc, chez nous, i parl pa de politique, mais fé anou plézir kan mèm ke kan in mèr i vien kuiziné in ti pé avèk nou. Nou la u dernièrman pa mal de pèrsone lé vni dan la politik, hein, kuiziné shé nou, parske de tanzantan nou shanj in ti pé, kèlkefoi dé zartis ki vien kuiziné, kèlkefoi Monsieur Tout le Monde, épi apré kèlkefoi kèlk zom politik ki vien kuiziné shé nou, sa i fé plézir anou. Hein, moin, mi sa rod mon gro sèl, parske la di amoin alé rod gro sèl, é apré ou revien, de luil osi, parèy ke la poin osi, donk mi koné pa, i sa noy sosis la pétèt dan luil, la di amoin amenn dé boutèy de luil. Donk mi sava, mi sa rod mon bann zingrédian, apré mi mont laò dirèkteman a lékiri, la ousa d'abitid toultan nou fé la kuizine, hein. É ben la sé se soir, parske nou lé le soir la, hein. Anfin, la pankor arivé, in instan sa ariv le soir. In instan, konm i di kréol, fénoir i sa arivé. É donk, kan fénoir i sa arivé, nou sa alim lé projèktèr é nou sa fé la kuizine se soir avèk monsieur le maire, le maire de la commune de Sainte-Suzanne, monsieur Maurice Gironcel, hein. Nora d'ot zinvité osi, surpriz, ben, nora lokazion talèr de revoir sa avèk zot. Mi pèrd pa le tan, mi gard mon shemin, an mèm tan mi gard kaméra, épi apré, nou sava dirèkteman laò, é mi retrouv azot laò, lé bon ? Ok, oubien sinon, azot i retrouv amoin laò, lé bon ? Pétèt mi retrouv azot laò osi. É tinn pa télé, son moin, nou ariv laò dan in instan, hein. I pran pa lontan sa, hein. I alé dovan la. Lé bon ? Alé, nou sava. Ébin, la poin d'moun dedan. I paré nora domoun aswar, bin, mi voi pa domoun, moin. Domoun pankor arivé. Pankor arivé. Mé moin, mi té présé, sa, moin, rod gro sèl. Ma fine trouv gro sèl, moin, la. Mé domoun pankor arivé. Non, pankor arivé. Lé bon, alor, mi sa va in kou Bernard. In aksidan ? Bernard, kosa la arivé ? Aksidan, laba. Mé kosa sa, tousa, déko ou fé la ? Sa, amoin, mi èm bien déko, moin, ou konpran ? Ah. Ouais. Bernard, hein, lé la, lémision de kuizine avèk Bernard, pa parèy, hein, kan ou la vi son dékorasion, lé trè profésionèl, hein. Ah oui, é ou koné kosa la di amoin ? Hein. La di konmsa, li la look in ti kou sur le Facebook de Kanal Austral. La di konmsa, néna in ti madam la di konmsa, li èm bien kan Bernard i kuizine parske néna son ti dékor, tout lé an plas, tousa. La prèv, regard. Ah ben oui, ou na rézon, madam, hein, ke pa kisa ou lé, mé ou na rézon. Ou na rézon. Ah ouais. Alors, Bernard, aujourd'hui, ce soir plutôt, parce que là, c'est une première, on fait la cuisine le soir. Généralement, on fait la cuisine la journée. Bah. Hein. Ben la, ou prépar sa pou kisa, ou la ? Mi prépar sa pou in gran mésyé Sint-Sizane. Hein. Donk, kan li arivé, nora la sirpriz. Ah bon, na fine di. Na fine di. Na fine di, talèr la, domoun, koman té mont, koman té kondui, la, na fine di. Eh, prépar sa pou mésyé Gironcel. Hein. Zordi, mésyé Gironcel, sa prépar anou, Maurice Gironcel, le maire de Sainte-Suzanne. Le maire de Sainte-Suzanne. Sa prépar anou in rougay sosis poulé. Ouais. É in brèd laston avèk sosis pété. Ah bon ? Ou kroi li gingn fé sa, ou ? Avèk, la di amoin osi, li sa fé in rougay zavoka. Parske zavoka, na pa gay isi, hein. I tonm si la tol, anlèv, i dézord, hein. Ou kroi li gingn fé sa, ou ? Mi pans sé in kréol, sort Tanpon, li doi konèt, li. Li sort Tanpon pou li mèt Sint-Sizane ? Ben ouais. Ah, bon ben, li va gingn fé alor. Ouais. Lé bon, lé bon, atann ali arivé in instan. Atann ali arivé. Li doi pa tardé la, non ? Moin, mi prépar touzour ti dékorasion pou li, ouais. Ah bon, dakor alor. Donk, kan li ariv, li tonm dirèk dedan. Ben, lé bon. Lé bon ? Ok alor. Ok. Alé, à tout à l'heure alors. Bonsoir, monsieur le maire. Bonsoir, monsieur Coindin. Nou prézant pi aou, koméla, hein ? In ti pé koni. Hein, dan tout La Rényon, hein, pa forséman dan Sint-Sizane, mé dan tout La Rényon. Kisa i koné pa monsieur Maurice Gironcel, hein ? Ouais, dizon, mi lès pa indiféran. Ah, dakor. Alor, i paré ke, bien, la, di amoin sa, hein ? Hein ? Ke ou sa fé la kuizine pou nou aswar ? Ben, mi éséy. Hein. Donk, mi sa fé se soir, bon, bien sir, in ti antré sinp, hein, ouais, in salad zavoka avèk soi mièt de ton ou sardine. Zis pou mèt in ti pé lanbians, sa sé le dépar. Ansuit, bien sir, in, koman i apèl, in sosis pété avèk brèd lastron. Ah bon ? Alor, sosis pété, sé sosis bien frit, ke ou ékraz apré. Alor, on di sosis pété, sé in kari le landmin, sa. Ah bon ? Sé pa in kari le jour mèm. Sé in kari rogaton ? Poukoi ? Si on veut. Par égzanp, dan la fami, kan i fé sosis la vèy, avèk lanti, par égzanp, oui, i fé frit sosis, i rès dé sosis dan la marmit, dan le fon marmit, mé i zèt pa sa. Le landmin, ben, i tourn sa avèk in brèd lastron ou in brèd shoutine, é se soir, sa fé brèd lastron. Ouais, ouais, ouais. Hein ? É brèd lastron osi, i pèrd in pé sa koméla, non ? Parske lontan, té trouv brèd lastron dan kann, nou té sa rodé. Ben. É koméla, avèk lé zèrb i mèt é tousala, lé kan mèm danzéré, lé brèd lastron dan kann, hein ? Non, mé zordi, banna i plant, banna la konpri, la konpri, brèd lastron, le revien bien. Donk, dan marshé forin, néna. Néna marshé forin. É sé pou sa ke Bernard la parti rod brèd lastron pou zordi la, alor, hein ? Voilà, égzaktoman, égzaktoman. Donk, in sosis pété avèk brèd lastron. Voilà, mé... É apré ? Ben, apré, donk, bien sir, nora gro poi, sa, non, sa, non, sé normal, hein. Ouais. Alor, dan le brèd lastron, sosis pété, nana tout sak i apèl tout lé zingrédian. Bien sir, nora bien sir lé zoignon, in ti pé zinzanm, in ti pé égalman, mé pa trè, trè pé zinzanm, hein. Trè pé zinzanm ? Trè, trè pé zinzanm, ouais, pa tro, tro zinzanm. Bien sir, lay, gro piman. É ansuit, bon, ben, nou va dégusté apré. Ben, lé bon, alor. Si tout le moun i va dir amoin si sak mi fé kom kari lé plis ou moin aprésiab ou pa. Ben, lé bon, alor. Hein, néna in rougay sosis osi, Bernard, i paré ? Ben, i paré, parske... In ti rougay sosis ? Néna in rougay sosis, non ? Mé ou kroi ? Ah bon ? Sosis poulé. Hein. Tout, sa fé sosis poulé, mé fé... Ah, ben, lé bon. Ah, ben, lé bon, alor. Sosis pété, in bon sosis pété avèk, é son non, sé sosis pété avèk brèd lastron. Brèd lastron, ben, moin, sa, sé, mi koné pa si sé in invansion Gironcel, mé sé in invansion. Bon. Mé mi koné, sa i égzis, moin, sé momon i fé sa a lépok, hein. Ah bon, dakor, alor. Voilà. Hein, donk, moin la pa invanté. Sé in afèr ki égzis déza. Fé atansion, apré tout le moun sa va vann sa, hein. Mé an zénéral, par égzanp, le matin, i fé sak i apèl in ri shofé. Ouais, ouais. Bon, ri shofé, sé avèk in sosis pété, i pé fèr. Soi sosis pété, soi avèk in zèf, i larg dedan, soi ou sinon avèk in pé la mori. Donk, mé an zénéral, le sosis pété, mé sé bien, bien sir, sé sak i rès, ben, du kari le landmin. Ouais, ouais, hein. É la, zordi, la, nou sa fé avèk in sosis poulé. Hein, poulé. Sé in pé éksépsionèl parske pou sosis poulé, la, i ariv in pé tar su le marshé, sa, lontan. Poukoi té koné pa nou, sa. Ouais, bien sir. Mi tien kont mintnan, in pé, i di, oh, bon, ben, i préfèr, ben, tenir la lign, manz pa tro gra. É ben, i di, ben, fézon sosis pété, poulé. Ouais, é apré, bann demoun kom moin, na la gout, lé pa tro bon sosis. Ben, an plis, ben, voilà. Moin la pans aou, hein. Ben, voilà, voilà, ou la pans amoin. Lé bon, alor. Bon, ben, nou kontinié, alor. Ben, li lé la, li lé la osi. Monsieur Gironcel. Oui. Ou koné ke desi sosis, néna in shantèr la fé in morso la-dsi ? Oui, sosis avèk boukané. Sosis pété. Ah, ou koné ? Li koné, li koné, li rogard, ou koné kisa i lé, alor ? Ah. Li koné pa kisa i lé, shantèr. Non, mé li la di sosis avèk boukané, ben, li koné. Shanson, li koné. Oui, ami, mèt sosis dan rougay boukané. Voilà, mèt sosis dan rougay. Ben, é an plis, moin, si mi di aou ke sé... Mé sa, sé sosis por, sa, par kont, hein. Ah bon ? Avèk boukané, ah bah oui. Avèk boukané, boukané fé, boukané por. Bah oui, oui, oui. Bah sinon, ou pé fé avèk boukané poulé. Ah. Ouais, mé an zénéral, pa parèy. Pa parèy. Mé bon, alor, é an plis, li vien de resort son klip la semèn dèrnièr avèk in nouvo sistèm é tou, remixé, kom i di. Oui, an séga. An séga. Alé, bon, alor, OK, ben, nou mèt sa tout le lon de lémision, sé le morso, alor, hein. OK. Ben, bon. Nou ékout ali, hein. On fait péter. Mé bon, ben, nou sava, alor. Fé pété, kom di lot. Alé. Donk, nou va komans par lé zoignon. Voilà. I prépar tout avan. Konmsa, apré, kan lé pré. On est là pour, hein. Eh, nou la vi dé mésyé la, la. Oui, oui. Hein. Ben, sa sé bann demoun Sint-Sizane mèm. Oui, hein ? Oui. Nou rekoné. Oui. Hein, mésyé Mazoumbé. Ah, li mèm. Hein. É apré, mésyé Ivoula. É mésyé Ivoula. Oui. Mésyé Ivoula, na lontan ou lé dan Sint-Sizane, non ? Oui, sa fé, moin, sa fé 16 an. 16 an ? 16 an, oui. Moin té Sin-Dni avan, moin. Hein. Oui. Ah bon, é koman sa sé fé ou ni Sint-Sizane, nou, ben, parske lèr lé méyèr isi ? Moin la koni mon kamarad, mé Maurice Gironcel, le sindika CGT-PTT. Hein, hein. Pou li isi travay in pé avèk la politik, ben, mintnan, moin lé konséyé minisipal a Sint-Sizane. Ah, dakor. Ouais, mi abit Dériv, moin. Mi abit Dériv. Ou abit pa tro loin isi, alor ? Oui. Ah, dakor, ouais. alor. Li fine ariv in kok la kour. Li fine ariv in kok la kour. Li fine ariv in kok la kour, oui. Ouais. Apré, nou néna osi Mazoumbé. Oui, éfèktivman. Mésyé Mazoumbé. Eh, Mazoumbé, sé in gran famiy Sint-Sizane, sa, in ? In gran famiy a Sint-Sizane, éfèktivman. Ouais, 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 ouais. Ba, de Bel Air. De Bel Air. Ba, pa tro loin de vilaz ousa lété oparavan. Ah, moin lé né, ma grandi vilaz, moin, Sint-Sizane mèm, voilà, voilà. Tout, bin, in. É koman ou la tonm dan la minisipalité ? Bin, ékout, le papa, li lété troizièm adjoin dan le tan, in, avèk lékip de mésyé Maurice Gironcel. Ouais. Bin, nou, konm i di, dopi tan pti, nou la tonm dedan, in. Ouais, ouais, voilà. Ouais. Konm Obélix. Voilà. Voilà. É zot i fé in ti pé la kuizine osi, zot, in ? Oui, parske nou okip in pé lasosiasion Ansanm Ansanm de Sint-Sizane. Ouais, ouais. Mé défoi, nou fé dé ti repa konmsa, o bor de la rivièr. Ah, o bor de la rivièr, alor. Défoi avèk mésyé Benjamin osi, nou fé dé repa. Ah, oui, Benjamin, ke nou koné bien, la, ki pas osi sur Kanal Austral shé nou, in. Ouais, ouais. Bin. Mé sa va alé, tanzantan, nou fé manzé ant kamarad. Mé bon, in, rienk ant nou, mésyé le mèr i antann pa nou la, in. In. Li antann pa nou, in. Ouais. In, défoi, kan i fé machin konmsa, li vien fé la kuizine tout li. Ah oui, sa, bin, bon kuizinié, li fé, koman ankor, le gèp. Li fé gèp tout li. Li fé gèp. Ah, koman ou di donk ? Sé fé kok, zandèk, zandèk. Ah, tout zafèr lé bon, li. Tout spésialité. Ah ouais. Ah bon, alor. Ouais. Bin, nou va alé in ti kou alèr, in instan. Ba, zistoman, nou va rogard ali mèm la. Ah. Épi, li lé pa mové, li mani bien sé zouti. Apré, li koné le bon vin osi, in. Li koné le bon vin. Ah oui, li sa aprésié le bon vin. Ah, ouais, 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 ouais. Bin, lé bon, alor, nou va savoir ali, alor. Oui. Alé. Inpékab. Ah, donk, kan ou koup zoignon, ou mèt sur biyou. Oui. In. Poukoi ? Parske néna in pé i koup dan la min. Ah, dan la min, pa bon. Néna in pé i koup dirèktoman dan la marmit. Ah, non, non, pa bon. In. Fo préparé konm i fo, bien. Fo prépar tout zépis avan. Ah. Konmsa, bin. Voilà. É mésyé le mèr, avèk in vi intans é trè okipé, i trouv ankor le tan de kuiziné in pé ? Bon, mi avou ke la, se soir, sé eksépsionèl. Ah bon ? Li fé plézir Kanal Austral. Ouais. Koman ? Ti Piman osi ? Piman TV. Piman TV. Mé sé vré ke mi èm bien fé la kuizine. Ah. Mi fé in pé. La, se soir, moin la fé in ti pé in kuizine ki sort in ti pé lordinèr. Mé mi èm bien, par égzanp, fé boukané palmis, in bon, koman, kari poulé bisiklèt. Poulé bisiklèt, sé koi sa ? Ah, poulé bisiklèt, sé bann poulé i kour dan le shomin. Ah, donk poulé i kour dan le shomin, sé poulé bisiklèt, alor. Égzaktoman. Bin. Voilà. É lontan, lavé poulé moto, mé poulé moto, la pi tro. La pi tro. In, i kour pi tro vit, zot, ke la, in ? Bin, non, non, bin, la, poulé bisiklèt mèm, sa, non, non. É donk, néna osi, bon, mi fé osi, bien sir, roti la marmit, in. Bon, ouais, pa roti o four, bin, sa, sé tré fasil, sa, sé la marmit, koi. Ah, ouais. Mé sé vré ke moin néna de moin an moin de tan, sé sa le problèm. Ouais, ouais. Bon. Mé i trouv touzour in ti pé le tan. Rarman, rarman. Rarman. É zordi, sé vré ke, in, si moin, atann, piman, la, moin, donn in ti pé zié. Ah ouais. Bon. Pourtan, néna linèt. Oui, mé pou fé, bin. Sa va èt dan lo, ouais. Non, mé dan lo, mé mèm. Mé dan lo, mé in ti pé. É an koupan le lay, ou na le gou, le plis de gou le lay. Moin, pou moin, kan mi pran le lay, kan mi manz le ti morso de lay, mi pran le méyèr. Ah, hein ? Ouais. Ah ouais. Koup tré fin, ouais. Donk, ou pa bezoin pilon, alor ? Si, pou piman. Ah, pou piman. Ah, pou piman, oui. Hein ? Bin la, la, ou artrouv in ot tip de kuizine, la. Sé pa le mèm kuizine k'ou fé avan, hein. Ah ouais, bin sé bio mèm. Shakinn son stil. Shakinn, ah. Hein, i fo apèl sa in stil, hein, in manièr, hein. Ah, moin la oubli dir in afèr osi. Bon, le pla ki, sa sé le pla le pli inportan, sé in bon rougay gèp. Hein, rougay gèp. Ouais, mé in rougay gèp, fo konèt fé osi, hein. Hein. Ah, sa sé tré, tré inportan. In rougay gèp, si ou gingn pa fé ali, bin, li lé pa tro bon. Hein. Fo li bien fé, fo li bien kouté. Tomat asé ? Tomat asé. Asé, bon. Ou sa, mi mèt sosis vid, ou mèt. Fé bouyi ali. Fé bouyi ali, é mèm si, fé pik ali, mé pa tro, pa grav, de tout fason, apré, i anlèv la, i fé ali, i kraz ali apré. Mèt ali, ouais. Apré, i fo mèt dan le frigo, sa. Si na tro, bann kalité va amenn in pé de kaz. Si na tro, i arfé domin sosis pété. Voilà. É kan i lav, i prop, sa. Ah, na fé, na fé, sa lé prop, sé bien, sa. Ouais, koman sa, ou koné koman lé prop, ou néna in lastik dési. É sa, sé boi de lastron élevaz, i paré. Sé bann boi de lastron, bann plant. Oui, sé moin fine lavé, mé nou gard kan mèm, parske... Bin, vit, koup ladan avan pou la. Non ? Hein ? Ah. Fo lé bien lavé, hein ? Oui, voilà. Sé pa parèy ke lé zastron zépine, la. Zastron zépine ? Ouais. Hein, zastron zépine, té trouv dan karo kann, sa, non ? Oui, dan karo kann, oui. Ah. Ouais. Bin. Mé zastron zépine, sé pa bon. Ah, pa bon ? Fo krazé sa. Zastron zépine, fo krazé. I paré ke la i trouv zastron zépine, la i trouv in bonpé lièv dan kann. Oui, sa doi, hein ? I trouv plito tang, oui. Hein ? Parske lièv, la, li manz lastron, li, non ? Hein ? Néna bonpé d'min. Ah, ke mi kroi, oh. Koup out doi, hein ? Eh, kouto la i koup bien. Sa kouto i koup, eh, i kout 1 éro, sa. Ah bon ? Bin, moin, moin la ashté sa, moin la ashté troi, moin la ashté Forin Sint-Sizane laba. 1 éro lo kouto. Ba, sa, la vi, bon marshé, sa. Sa la donn amoin in ti pé, sa sé in kouto zétab, sa, hein. Mé na 3 moi mi itiliz sa mèm. Ou la pankor, é ou pankor pas ali ? Ah, pankor. Ou koup ankor bien. Eh, kosa zot i fé zot troi la, atèr la, la, dan lo fénoir la ? An plis. Ah, nou, nou lé antrin la, ou lav lo grin. Èl i lav lo grin, lot i lav lastron. Ouais. É la, ou la amenn in marmit tout pou mèt, nou la amenn in ti marmit, konm i di, in ti marmit morisien. Ah, in ti marmit morisien. Oui, sa marmit morisien. Sé vré ke sa i trouv Moris, sa, hein ? Oui, éfèktivman. Ouais. É néna bonpé d'moun ke sa Moris, sa, ke rovien la valiz lé gro. Lé gro, lé gro, kosa néna ladan, néna in marmit. Marmit dedan. Néna in marmit dedan. Donk la, sa fé bouyi out gro poi su lo gaz, hein ? Exactement. Voilà. Mèt tout zépis dedan, konmsa, pou non, ke de luil. Non, voilà. Mé de luil, poukoi ? In ti pé d'luil pou kal bien lo grin. Pou kal lo grin ? É an mèm tan, li kui in ti pé an mèm tan. Pou kal lo grin, sétadir ? Mé la, sé koi léksprésyon kal lo grin, la ? Alor, kal lo grin, konm i di, koman i di sa, hein ? Hein. Alor, nou lès lo kouvèrk, nou mèt lo kouvèrk dési. Hein ? Nou lès la marmit bouyir. Kan lo grin i bouy in ti pé é ke tout lo bann grin la anlèr i koins azot in ti pé, sé la ou boush. Ah bon. Parske sinon, apré, i donn in ot koulèr. Ah, dakor. Bin, lo grin noir, bin, i di lo grin noirsi. Lo grin noirsi, alor. Ouais. É la, donk, la, ou koné pa sa ? La, kan ou lès ali bouyir konmsa, ou lès ali apépré 10 minit bouyir. Apré, ou fèrm ali. Mé ou fèrm pa tout suit, alor ? Non, pa tout suit. Apré, lo grin i kui vréman blan. Ah. Sinon, lo grin, apré, li na in ot koulèr. Ouais, bien. Ti koulèr maron, jaune. Ouais, voilà. Sé koi sa ? Hein. Voilà. Eh, ma té koné store morisien. La proshèn foi. Ma té koné santèr morisien, hein. Bin, la, mi koné kokot morisien, Esther. Gèt sa, té. Bin, moin, moin la apri, i fo kal lo grin. Voilà, voilà. Kal lo grin. Mintnan, kal lo grin, la proshèn foi, alor. Bien, oui, ou voi, tout lo grin i mont, la fine ariv an otèr, la. La fine ariv an otèr, sé la ou fèrm. La ou fèrm. Ah oui, konm koi, toujour nou aprann. Nou aprann tou lé zour. Ou koné, ma di aou in afèr, hein, néna in dikton ki di, kan ou koné in afèr la, fo dor pli bonèr. Parske, bin oui, ou dor moin kouyon. Voilà. Donk, profit. Dor pli bonèr. On apprend toujours. On apprend toujours. Oui. Mé bon. Alor, lé kuisto, sa va, sa va ? Sé lo sérié. Sé bon, sérié. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Paké brèd la i grosi, hein ? Hein ? Paké brèd la i grosi. Mé talèr, li sra pti. Ah oui. Talèr, li sra pti. Parske sa i ron pa tro, sa, brèd lastron la, hein ? Ba. Sé pou sa ki fé, i o kari landmin. Parske lo brèd, ba, lo brèd lé pa shèr. Oui. Sosis in ti pé pli shèr. Hein ? Donk, ou konplèt avèk in pé d'brèd. Ouais, mé lo brèd té pa shèr parske lontan té sa rodé. Voilà. Hein ? Sa rod dan kann, dan karo d'boi. Mé konm la, i fo sa marshé forin. Bin, si ni pran sa, si ni mèt sa o pri fransé, ouais, o fran fransé, sa fé in, zordi, sé, an gro, sé 10 éro. 10 fran. 10 fran. 10 fran, alor ke sété 2 éro, ma péyé. Sa i vé dir, mé sa fé 10, 12 fran. Bin, 2 foi 6, 55, i fé 12 éro, 12 fran, hein. 12 fran, a lépok, bin voilà, té 2 éro, 2 fran. Ouais. Bin, mintnan, fini sa. Bin ouais. Hein. É donk, si domoun i rogard anou isi a La Rényon, la bezoin ni marshé forin, sé lo mardi a Sint-Sizane, hein. Ouais. Mardi matin, li vien, li trouv brèd lastron. Li pé fé osi brèd shoutine, hein. Hein. Mé mintnan, sort in ti pé lordinèr, fé brèd shoutine. Apré, intérésé. Ouais. La ou lav ali in ti pé dan dolo konmsa, hein. Ouais, pou anlèv in ti pé, in ti pé lamèrtim, voilà. Ouais, ouais. Pa bokou, hein, zis. An mèm tan, si in ti salté, li sa va. Bien, la, é kosa ou la fé la ? Ah, sé in ti gro piman pou... Hein, akoz tout kréol, tout zafèr lé pti. Mi konpran pa. In ti gro piman, hein ? Trap in ti kouto pou moin. Trap in ti gro marmit pou moin. Voilà, ti kalité, nou. Nou, anou toultan pti. Mé par kont, kan néna in afèr sort an déor la, hein, lé gro tomat. Non, non. Gro tomat. Non. Sa tomat de Frans. Ou koné, na koman di, ou ti ash koup gro boi. Dakor, alor, mi konpran myé. La parti la, sé pou sa nou di touzour ti. Touzour ti, non. Bin, sa fé gro. Ouais, ouais. Bin, la di tout sa, lé pti, lé mignon, hein. An plis, voilà. An plis, hein. Ah ouais. Ah oui. Ou la mi dolo dedan ? Ou la pa mi ? Si, na dolo dedan, la, ti pé. Na dolo dedan ? Ah, bin, fini, la fé. É la, ou mèt pa de sèl, rien pou lès tranpé, ou lès ali dan dolo konmsa ? Konmsa, apré, mé talèr, mi anlèv dolo, la. Ah, dakor. Bin, apré, mi mèt in ti dolo, mi mèt in gout. Na pa in goutièr, rien du tou. Ouais, la, bon, pou konmsa, li lé bien, li lé bien afèr. La, sé koman ? Sa, la, sé, ah oui, la, sé la. La. La, la, sé la. Mèt de koté, moin mèt in pé dedan, la. Sé bon ? Apré, ou tir talèr. Ouais. Ou fé pa in kou d'min, la ? Non. Sé bon, hein ? Ah, ou la invité, ou ? Apré, ou va di amoin sé bon. Hein, pou koup sa, ou fé pa in kou d'min ? Eh, sa, bon, in afèr mi konpran, la. Mi konpran pa. In afèr, mé mi konpran. La, toultan, mésyé Jean-Charles, li aprann aou fé zafèr mèm, alor. Ouais. Mé moin, ah, non. Hein ? Sé koi, sé li aprann aou, alor ? Mé koup sa kan mèm. Sé, koman sa i apèl, zinzanm kan mèm. É zinzanm, moin di anou mèt pa bonpé dedan la, hein ? Ti pé, ti pé. In ti pé. Zis pou lo gou. Zis pou lo gou. Bien krazé. Bien krazé. Fo pa ke in ti morso i sort, i tonm sou la dan. Alor, nou sa poz in késtion, parske isi, tout demoun la pasé, nou la pa la mèm késtion, hein ? Oui. Kan ou pil konmsa la, hein ? Oui. Lekèl lo pilon é lekèl lo kalou ? Ah ! Sé pa mové, sa. Pilon. Ah, ou la vi ? Eh, ou la vi sa, mèm li, la, li ézit, hein. Atann, lé pli gran patron de restoran la pas isi, la, li ézit osi, hein. Li ézit. Li ézit. Eh, non. Non, non. Non, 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 non. La shanson, mi di aou. Ma di, ouais, shanson. Toi néna kalou, moin néna pilon. Toi néna kalou, moin néna pilon. Donk, sé bon dan la min, sé lo pilon. Alé, bon, alor. É sa ti kal, sé lo kalou. Ah. Eh, ma di in afèr. É anou, La Rényon, tout lé a lanvèr, nou, hein ? Mi konpran pi rien, moin. Hein ? Ah, mi konpran pi rien. De tout fason, lo pilon, lo kalou, nou la bezoin lé dé. De tout fason, lé dé i marsh avèk, hein. Sé sak moin la di talèr. Voilà, hein. In ti shanson konmsa, voilà. Pilon i marsh pa san kalou, kalou i marsh pa san pilon. Ouais, exactement. Sé sa, o bor la rivièr, tout lé kalé konmsa. Kalé konmsa, o bor la rivièr. Bor la mèr plito, non ? La mèr, la rivièr osi. La rivièr osi ? Ouais. La, i fo anvoy poi tazantan. Ah, mé rogard si li bou pa, si li bou, si li bou pa. Mé la, li bou pa ankor, la. Lé bon, alor. É dan in instan, kan li va bouyi, la, ou va fèrm lo kouvèrk, hein. Apré, nou boush ali. Lé bon. Voilà. Ok, alor, hein. Eh, kan néna in kouvèrk marmit konmsa, i mèt dési, la, hein. Ou apèl sa koman, in kouvèrk ? Oui. Défoi, ou apèl pa li in boushon. Bin, voilà. Mé demoun dan lo sid, la, i apèl sa boushon. I apèl boushon. Boushon marmit. Ba oui. Bin. La, la, atann, fo li pran la, la, la. Ah bon, lé asé, alor. Mank in ti pé lay, la. Mé rogard konmsa. La, i fo donn lo manzé an plot. Sé koi ? Non, li lé pou demandé si néna lo ton. Lo ton ? Atann, ma rogard si néna lo ton. Bin, mon papa lé pèshèr, mi koné, hein. Ah. Ah, moin osi, mé la, mon bato, tazantan, bin, voilà. Alor. Tazantan, sa pèsh in pé, mé lo ton, konm la, lé rar. Donk, mésyé lo mèr, la, sa fé koi avèk sa, la ? In ti salad de ton, zis pou mèt, pou donn lapéti. Ouais, ouais, bin, lo ton, nou koné pa ankor, nou va rogardé, sé la. Avèk salad zavoka. Apré, sa, salad zavoka. Ah, lé bon, salad zavoka, alor. Voilà. Lé bon. Apré, nou va voir kosa i mèt avèk. Lé bon. Ouais. Bien, la, kosa ou mèt dan lo fé, la ? Par kont, ou fé frir lo sosis. Ah, ou fé frir lo sosis dabor, alor ? Ba. Devan in ti bol. Frit in ti pé lo sosis, la, zafèr. La, bien, la, kosa ou fé la ? La, nou sa fé frit lo sosis poulé bien roz mèm, de manièr omoin, la. Kuizinié laba, la, i fé pèt lo sosis pou fé sosis pété. Ah. Ou konpran, la ? Mi konpran. Kosa i fé ? Bien la, sé laba, kan la, i fé sa. Hein ? La, ou sa koup ali an dé, épi ou kraz apré sa ? Ah non, i kraz pa, i kraz pa, la. In ti morso konmsa. Dakor. Ah non, fo pa krazé. É la, nou néna in ti boit de ton a koté, in boit sardine. In boit sardine, pardon. Ouais. Donk, i mèt in pé sardine dedan, alor. Voilà. I pé mèt sardine, i pé mèt lo ton. A défo de ton, i mèt sardine. Ah bon, dakor, alor. Pou, li osi bon. Mé la kuizine kréol, sé in kuizine évolitif osi, sa, lé pa fizé. Hein ? Voilà. Voilà. Zis pou in ti lantré, hein. Lantré. Ba. Bon, luil, sa mèt la. La, néna in landroi pou luil, nou osi, té la. Pardon ? Bin, non, non, té la. Ah, té la, sé landroi de luil, sa. Ah bon ? Tout demoun i vien, i vid de luil, té la. Pou fé pous pié d'boi ? Bin, é pié d'boi la, lé zamé mor, in. Ouais. Voilà. Bin oui. Sardine dan zékay ? Bin, rogard la grosèr. Ah. Sinon, ou pé kal dot gorz, ou konpran ? Sa, sé in promièr, sa, mésyé Maurice Giron, sa, sé ékay sardine. Bin. Domin, sa fé le buzz, sa, partou, in. Non, mé, eh, pa la fot, in, néna zékay, donk pa de sardine, in. Non, mé parske si ou mèt zékay, lé pa bon. Ouais, ouais. Gard la grosèr, sa lé antié. Eh bin, di donk, promié foi nou la zékay sardine. Ouais. Néna le foi la ankor dedan. Ah, le foi la ankor dedan. Mé nou nora pa la mark lo boit sardine, alor. Non, fo pa fé la pub. Bin oui. Pa fé la pub, oui. On sait jamais. Néna dé kandida i apèl konmsa osi, in, défoi. Sa va vit, lo sosis, alor ? Ouais. Ou vé oir ? Sa sé lo roi, li va pa raté. Eh, lo solèy i fé pa isi, in ? Ah, ouais. Sé pa ke sa, ligne de feu isi zordi. Sa, Daniel la di sa. Ah bon, bin, sé malbar mèm, parske i paré ke bann malbar, kan ligne de feu i donn pa, in ? Lé vré, sa ? An zénéral. Bin, mé isi, toultan, moin, mi ligne de feu. Ah oui, ligne de feu. Bin, avèk sa malbar isi. Ah, bin, sé pa. Bin. Ah ouais. Alim dofé, toultan. Pa in morso, sa ? Pa toultan. Alim dofé. Alimé difé. Alimé difé. Ouais. Alimé difé. Bin. Sé sa, non ? Bin, sa mèm. Sa mèm, sa mèm. Ouais, la, mi fé la min. Ah bon ? La pa bonpé pou fé. Ouais. La, ou ash lé zoignon la min, alor. Bin, sa, ma fé dégrosir laba. Ou kuizine souvan konmsa ? Ou done déza lo kou d'min, tout la, sa, moun i kuizine souvan, sa, i fé sa ? Non, mi kuizine tazantan. Tazantan ? Rarman, ah, mé solman. Lo week-end, pou la fami ? Non, avan, mi té fé souvan. Mé lo week-end, na pi lo tan. Mintnan, na pi lo tan ? Na pi lo tan. Ah, dakor. Sé maléré, dayèr. Bin, i fo invit aou pou dir aou, vien fé kui manzé. Sé konmsa i fo fèr. La, ou fé kui. Exactement. É koman sa sé fé, ou la poin tablié ? Èske i ariv aou de kuiziné souvan san tablié oubien ? In bon kuizinié, pa bezoin tablié parske li sali pa li. Pa bezoin. La, ou fé konm moin, rogard la, ou fé konm moin, mi mèt zamé tablié, moin. Mi ésuiy la min avèk mon linz, moin, konmsa. Ah, bin non. Bin. Non, mi fé pa sa, mi fé pa sa. Fé pa sa. Non, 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 sinon, parske sinon, shemiz blan, kan ou sort la, la, lé blan. Ah, oui. Koi, la, ou di avèk lo ton ? Mièt de ton. Mièt de ton. Alor, zavoka avèk lo piman, o Zantiy i apèl sa féros. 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 Parske i mèt piman banda manzak dedan. Ah. Sa lé kosto. I bril, i bril, i bril, i bril la guèl, konm i di, in. É si ou ékraz lo zavoka, i fé in guakamol. Ouais, mi sé pa kosa i fé. Sa bann zorèy, sa. Ah bon ? Guakamol ? Bin, ah bon ? Apré, i manz avèk dé ti sos, dé ti trik konmsa. Non, mé la, sé, sa, ou manz, ou manz avèk lo ri talèr, lantré. Ou pé pa fé lantré, in, mé i mélanz, in. Sa dépan koman i fé. Kréol i manz lantré avèk de ri tout, li. Ba. Ba. Mélanz tout. Mé na in kréol i mèt salad si son pla de ri. In. Ouais. Repa promié de lan, dan tan lontan, ou té fé makaroni, koman ? Salad. Gratin de makaroni. Oui. Gratin de makaroni avèk roti por, avèk pomdetèr frit é salad, sa sé lantré. Ouais. Mé lo pla apré, sété... Apré, lo pla apré, non, sé in kari. In kari ? In kari, soi volay, in kari kok, ou in kari kanar, avèk gro poi é de ri. Ah bon ? Voilà. É in rougay tomat a koté. Ah ouais. Bin, mé kan ou fine manz sa pou konbien de lan, la ? Bin, bien manzé. É avan, ou navé sak i apèl lo gato jour de l'an. Gato jour de l'an ? Gato jour de l'an. Ah, sété koi gato jour de l'an, la ? Gato jour de l'an, sé in gato ke sé, i fé, an gro, sé konm i fé lo pin, mé sé in gato, mé o four. O four. O four. Ouais. É avan, navé lo four, navé dan lo voizinaz, kan nou lété par égzanp Tampon, navé in four shé li, in gran four, té shof avèk de boi. Ah. Apré, konm in four a pin. É bin, ansuit, tout lo voizinaz i vené zot fourné de gato, gato jour de l'an. Ah, donk sété prèsk in four piblik, alor. Égzaktoman. Voilà. Sété in four, sété la kaz, ant parantèz, in. Ah. É ansuit, ébin, kan la fine fé lo gato, nou navé osi la tourt. Ah ouais. La tourt, sé lo gato parèy jour de l'an. In gran gato konmsa. avèk in koush gato, in koush konfitir papay, apré, i armèt par dsi, apré, i pran in pinso avèk zèf, jaune d'œuf. Bien, in jaune d'œuf, bien, la koulèr lé zoli, o four, inpékab konmsa. Ah ouais. É lontan, demoun té koné manzé, hein. Ouais. É tousa té, mi sipoz, bio. Ah oui, oui. Konm i di talèr. Konm di Bernard. Bernard i èm sa isi, bio, hein, Bernard ? Hein ? Konm i parl talèr, poulé bisiklèt, poulé bisiklèt, gras o gingn kour dèrièr, hein. Ah. Fo pa di, hein. On met un petit peu sel, fin. Sel fin. Avec un petit peu d'huile. Ouais. La, in ji de sitron dedan, hein. Un petit peu, pas beaucoup, hein. Juste pour dire que... Ah, la, pa sosis pété. Atann, hein. Voilà. Voilà. Un petit peu sel. Ah, voilà, on va trouver une recette maintenant. Prochaine fois qu'il fait. Vous savez pas, moi ? Hein. Ah non, mé la, mi aprann ankor. Voilà. Tous les jours, i aprann, hein. Ouais. Ok, par kont, fo in ti kuiyèr pou, parske sinon, va kraz lo... Bah. Mi tourn in ti pé. Sosis, sa va, lé bon, Bernard ? Ouais, moin, mi la pa gouté, hein. Apré, mi gout kan mèm, parske moin, mi gout pa, moin, an zénéral. Ou gout zamé, alor ? Ouais. Sé toujour au feeling, konmsa ? Ouais, ouais. Donk la, normalman, sa lé bon a manzé, in ti antré. Donk, lavoka, sé koi égzaktoman ? Bon. In frui ou in légim ? In légim. Légim, parske nou pé konsom ali osi bien konm, sé konm tomat, tomat, parèy. Tomat, sé in légim. Parèy. Tomat, sé in légim osi. Donk, on peut manger également comme fruit. Ouais, ouais. Dakor. On peut faire confiture tomate. Bah oui. Par contre, confiture avocat, je sais pas. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, nou, le sèl zavoka ke nou néna dan la kour, lé pa an rob noir, lé isi, hein. É nou la fé salad avèk li. Parske zénéralman, bann zavoka la, hein, banna lé an rob noir. Hein, bin. É apré, le pédoncule, sak lé anlèr la, lé blan. Bin. Ouais, kan sé kou, le cuisinier, la. La osi, ou koné zavoka an rob noir ? Hein ? Ou koné zavoka an rob noir ? Zavoka an rob noir. Oui. Ouais, néna, néna. Parske anou la, hein, kan li lé anlèr, li lé vèr. Oui. Mé kan li tonm atèr la, hein, li lé noir. Bin, li lé noir. Bin, donk, sé in zavoka an rob noir. Rob noir. Néna zavoka. Lé pa noir, lé violé. Ouais, ouais. Zavoka violé, zavoka gran kolé. Ouais. Néna ti zavoka konmsa. Voilà. Ouais. Bin, sé la, bann zavoka, kan li lé pli pti, lé pli gouté. Ouais. Le gou lé méyèr. É zavoka gran kolé, sé ankor bokou pli sèk. Ah ouais. Ankor méyèr ankor. Parske la, normalman, pou fé sa, fo ke zavoka lé konmsa. Fo li lé in ti pé pli, fo li lé in ti pé pli dir. Pa pli dir, mé fo ke li lé sèk. Li lé sèk. La, sé pa in zavoka. Bon, bin, nou va fé avèk, hein. Ouais, ouais. Hein ? Mé bon, sa va. Sa va aprésié talèr. Ah, oui. Eh, mé zavoka, sé osi in frui, néna bokou d'luil ladan. Ouais. Parske luil d'avoka, lé in pé konm larashid, konm pistash, koi. Exactement. Hein, néna bokou d'luil dedan. Hein ? Lé zavoka, de tout fason, on diré, si ou vé fé in réjim, sé pa avèk zavoka, hein. Sé pa avèk zavoka. Ah non, non, non. Tout konm pistash, fo pa manz bonpé pistash, hein. Bin. Donk, bann demoun i sa gard football tou lé dimansh, la, hein. Bin, sé pou sa, bann demoun i gard football, lé sipportèr lé bokou pli kosto. Lé pli kosto ke lé zouèr. Bin ouais. Ouais. Fé ankor in ti pé. Fé ankor in ti pé. Apré, nou fé krazé. Apré, lé bon. Sa, sé in pla, sa i ariv vit, sa, hein ? Ah oui, sinp konm tout sa. Pou sa, mi di, sé in ropa landmin. Ba ouais. Hein, pa oubli mèt dori o fé, non ? Lé fini. Ah bon, parske isi, toultan, oubli mèt dori o fé isi apré. Ah. Bin, kan tout la fini, la, i pran. Sé in kui, tout i atann. Dakor. In bon kréol, i oubli zamé mèt dori o fé. Ah bin, kosa ou vé dir la, mé pa in bon kréol ? Non, mi di pa sa, hein. Mé mi di konmsa, in kréol, kan li fé kui son manzé la, hein, li pans toultan mèt dori o fé. Ah, i ariv. Ah oui. Eh, le ti bri ke nou antann la, la. Ah, mé sa, kokot morisien la. Sa, sé kokot morisien la, sa, la. Ah, li mèm sa dézord. Li mèm sa, la. Oui. Eh, lé bon, on diré in trin i ariv. Ah bin, oui, bonjour, le trin i ariv la. Eh, la tanpératir a l'intérieur, sa i doi èt kosto, hein. Ou pans ? Mé sé kui le grin la osi rapidman ke sa, hein. Ba, in ti kar d'èr. In kar d'èr ? In ti kar d'èr. Eh, lé mazik, hein. Mi koné pa kosa morisien, koman morisien la fé sa. Ah oui. Di mèrsi, bon morisien. Mèrsi, kouzin. Mèrsi, kouzin morisien. Lé bon, la. Non, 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 sa sé pa fé a Maurice, sé fé an Inde. Ah bon ? Alors, oui, oui. Sa sé pa, sé lé Morisien i fé vnir de l'Inde, se produi-la. Non, apré, i di o Morisien. Ben oui, via, dizon, via Maurice. Voilà. Via Maurice. Voilà. Parske i paré ke tout sak i vien an déor lé bon. Hein, nou néna in pakèt zafèr i vien an déor, hein. Mé na osi bann kokot konmsa i vien an déor. I paré 15 minit pou fé kui in gro marmit, gro poi, parske poi la, li lé répité pou èt dir, li, hein. I fo vréman, vréman, vréman kui ali, hein. É dan in marmit konmsa, 15 minit, i paré la fini. É la, nou ramas pa mantèr, hein, parske nou la kronométré vréman, sé bien 15 minit k'i fo fé kui in pé poi dan in marmit konmsa. Donk, tout kréol i gard anou. Lot zour, zot i vé alé Moris. Parske tout kréol i sava Moris in zour ou lot, hein. Ébin, kan zot i rovien la, hein, bin, kan i sava, hein, amenn in valiz in pé gro. Omoin, kan i vien la, i gingn mèt sa dan lo valiz konmsa, amenn pou zot. Omoin, konmsa, tout kréol a La Rényon nora in ti kokot minit konmsa, i gingn fé kui son bann zariko, bann poi, tousa. La viann osi, hein. La viann osi, hein, parske olié k'ashté in poi an boit la, lé bon, lé bien, gayar, mé fé kui son zariko ou mèm, frikas ali apré ou mèm la, lo gou lé méyèr, hein. Bon, lé bon. Mèrsi, bann Morisien. Ah, Rodrigue, oui. Bann zourit sèk. Zourit séshé. Ouais, ouais. Sa lé dir a kuir, sa. Ah, hein ? Bin, ou na intéré mèt la, la. Ouais, ouais. Fé kui ali. Ah bon ? Sinon, la, bin, dizon k'ou fé kui normalman, bin, sé, dizon, ou manz in morso, in morso plastik, la. Bin, nou la ashté zourit a Rodrigue, nou la amenn isi, nou la zété, nou la donn shoval pa voulu manzé. Mé té fine tro dir. Non, parske ou pa fé marmit. Ah bon, la di anou fé griyé, lé bon. Apré, fé salad avèk. Nou la fé griyé, sé dir mèm. Non, fo fé kui avan. Fo kui avan. Fo kuir. Ah, bien, bien, kokot, parske sa, déza, lo zourit li mèm, mèm kan li lé fré, li lé dir. Ouais, ouais. É lo zourit, pli ou fé kui ali, pli li dursi. Ouais, ouais. Donk, sé pou sa k'i fo mèt ali, kan li lé séshé konmsa, fo mèt ali dan in marmit, pou bien sèrvi ali. In marmit kokot konmsa, lo bri nou antann la, i doi èt bon, alor, la. Exactement. Dakor, alor. Li kraz apré. Eh, lé sho, hein, ankor, hein. Ankor sho, sa. Sé bien fé, sa. Sé bon. Sa, sé inpékab, bien. La, larjman asé, la. Sosis poulé, sa i vien an roz konmsa ? Ba. Sosis poulé, sa, Bernard ? Ba. Sosis poulé, la, pa sosis por. Ah. Eh, mé ali i fé dézord konmsa, la ? Ali i fé dézord konmsa, la. Morisien i fé dézord. Lé normal, sa, alor ? Lé normal, sa. Ah bon ? Ba. Hein. Eh bin, di don, é la, vréman, hein, 15 minit, lé prèsk kui, hein ? Ouais, prèsk kui, oui, li komans krémé anlèr, la. Ouais, hein. Ba. Eh bin, parti, la. Donk apré, i rès rienk pou kasé, apré, li lé bon. Ah, inpékab. Hein, i fo pi konm lontan, té gaspiy gaz, gaspiy ta lo gaz, non, la, in ti kar d'èr, in grin. Ouais, ouais. Kui. Pi ou zot rod de boi pou alim de fé, pou fé lo grin. Pratik, hein ? Pankor bien sho, hein ? Ou mi di pa di amoin, hein ? Ke se soi, di amoin. Ou mi di pa di amoin, atann, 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 mé moin, moin, Ah bon ? Ba. Donk la, dan lo marmit, na rienk de luil é apré lé zoignon. Zoignon. Apré zoignon. É koman ou di, ou fé revnir lé zoignon, oubien ou fé suir lé zoignon ? Apré, non, non, atann, atann, atann. Sé sa, sé mèt dèrnié, sa. Ah bon, dakor. Ouais. Donk, ou fé revnir lé zoignon, oubien fé... Zoignon. Ouais. Fé bien revnir lé zoignon. Mèt lay apré. Ouais. É ansuit, in ti pé lo piman. Ouais. Lo tomat. Tomat. É mi fout lo brèd dedan. Ah bon, dakor, alor. É apré, kan fine bien fé, mi kraz mé sosis, mi larg dèrnié moman. Ouais, ouais. Normalman, li doi èt inpékab. Ah, ok. Mintnan, alor, ou voi, lay, kontrèrman a dot, mi, pou lo brèd, mi kraz pa lay, moin. Ouais. Mé lay i paré lé trè, trè, trè bon pou la santé, sirtou kan lé ankor antié konmsa la, hein. Ouais. I paré ke normalman, nou devé tous manzé in gous lay lo matin. Ouais, a zin. Hein, a zin. Ouais. Mé nou manz ali asé dan kari, non ? Ouais, mi préfèr mèt ali dan kari, hein. Ouais. Ouais. Sirtou lo matin la, hein, fo avoir kouraz, hein, manz ali, hein. Lé for, sa, kan mèm. Alor, normalman, i fo osi anlèv, dan lay, anlèv lo kèr. Moin, mi anlèv pa. Anlèv pa. Ah, sé parèy. Mé bonpé d'moun konmsa isi, i anlèv pa, hein. Eh, ou trouv kamarad la. Alice i anlèv pa, li. Non, i anlèv kan na in gous lay solman, mé sinon, lo rès, mi anlèv pa, moin. Ah, mi anlèv pa. Ah, moin, mi di lay, tout lé dedan. É i paré, Bernard, ke lé pa prouvé siantifikman ke i donn dé problèm de gastro, de dijestion é tousa. Ouais, sinon, sa, dé remonté, sé pa vré. Ouais. Sé sa. Parske nout bann gran-paran la touzour fé sa, zamé anlèv, zamé anlèv, hein. Ah, mé mizèr, té zèt pa rien, non, sa. Ouais. Mizèr, té zèt pa. Eh, talèr, nou la gingn dé reportaz, demoun va di, anfin, dé kritik, demoun va di anou konmsa. É nou tann, In tann di k'i fo pa dir a la télé, parske normalman, i fo anlèv, parske sé sa, lé pa bon pou la santé. Ah non, non, la, kisa la di pa bon pou la santé ? Mé, ba, tout bann demoun la, i pas dan télé, nou, voilà. Oui, mé anou, nou koné, nou la touzour manzé. Momon, li na 84 an, li lé mor 84 an, li la touzour manzé. Ouais. La pa tan zèn la tir ali, hein. Ah, ah. Eh, donk, konm la, nou na in sistèm i apèl le principe de précaution. Pétèt sa i fé parti du principe de précaution, non ? Non, o fèt, la, ou koné sé koi i spas, ou ? Lévolision, i sa pli loin, ou konpran ? Ah. Sa i sort déor la, i aprann anou, i fo pa manz sa, i fo pa manz sa. Mé si nou ékout azot la, nou oubli nout kiltir, nou oubli tout. Ouais. Nou oblizé suiv azot é nou gingn pa suiv azot. Mé nou pa voyé, mésyé Gonzal. Nou gingn pa suiv banna, nou. Fo nou suiv nout kiltir, non ? D'autant plus, c'est vrai que avant, navé poin sak navé mintnan, hein. Aujourd'hui, c'est vrai k'i di, bon, alé pa, fé an sort ke la moin d'luil é tout, parske, bon, ben, aujourd'hui, quand on mange, la plupart du temps, tous les jours, on mange de la viande. Ouais. Mais avant, il y avait pas de la viande tous les jours. Avant, c'était le dimanche. Quand on mangeait de la viande, donc forcément, eh bien, on lésinait pas sur la sauce. La sauce, c'est, ben, des fois, un poulet, navé pou 11 pèrsone, 12 pèrsone. Ah, té mor. In poulé pou 12 pèrsone. Ben, il fallait koup an ti morso. Koup an ti morso. Il fallait surtout, on veut dire ça. Eh ben, la, la rajout le tomat dedan, hein. Oui, là, j'ai rajouté le tomate. Hein. Et le piment après, alors, hein ? Le piment, moi, je mets, faut que tu peux mettre avant. Parce qu'après, le piment, sinon, il pique les yeux. Ah bon ? Faut mettre avec l'ail. Ah, hein. Moin, mi fé kordon blé, la. Hein ? Ah, moin, sé, hein ? J'essaye de faire la cuisine. Ouais. Ben. Ah, non, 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 non. Hein ? Mé kan mèm, ma fine mèt dedan, ma gout in ti pé. Non, non, mé alor, gro piman. Mé sa, i fo pa fé rovnir gro piman, hein. Zis pou razouté. É la, je vais mettre le brèd maintenant. On met le brèd. Voilà. É sa, li, le brèd la, li sa bien désann, la, hein. Li sa pèrd du volim, la, apré, hein. Ouais, ou la konpri poukoi mi di sé in kari le landmin, parske sa, sé konbla kan mèm, brèd, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Lé konsidéré konm in kari, in bon kari, sé konsidéré konm konbla, sa, sé pa fé. Ke la, li komans désann, li, la, hein. Ouais. Alé, la, rogard. Vien voir. Non, le brèd, apré, i sann, i tien. I sann bien, hein, rogard. Oui. Ah, le ti tomat dedan lé bon, hein. Hein ? Parske néna in pé d'moun i fé brèd, i mèt zamé tomat dan le brèd, hein. Sa, sé, ouais, mé sé pa, ankor in foi, sé pa in frikasé de brèd. Hein, hein. Frikasé de brèd, i mèt pa de tomat dedan. I mèt pa de tomat dan le frikasé de brèd. Sa, sé in sosis pété, brèd lastron, sé pa parèy. Voilà. Hein ? Avèk in baz prèsk konm in kari. Voilà. Hein ? I mank rienk safran pou èt in kari, si ou vé. Ah oui, ah oui. Mé sèlman la, Jean-Claude, i fo banna i plant in pé lastron isi parske lé sa vann, hein. Ah. Dan dé semèn, sa vann, lastron. Voilà, fine bien désann. Voilà, bien désann. Voilà. Bon, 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 bon. Bon. Ouais, ouais. É kuiziné su in fé de boi, lé konplètman diféran ke kuiziné su le gaz. Ah oui, oui, sé pli rapid. Pli rapid. Pli rapid. É lé méyèr osi. Ouais, le gou lé diféran. Parske la, ou na le gou, le boi, lé tchi, tout i rant dan le marmit é tout sa. Hein ? É la, i di sosis pété, sé sa le sosis pété, alor ? Ouais. Parske i koup ali an ti bout, hein. An ti bout, parske, poukoi i koup an ti bout ? Pou fé in bon pé. Ah, dakor. Pou donn manzé in bonpé d'moun. Sé vré ke dan le tan, té fé konmsa, hein. Té la kantité. Koman Bernard lot foi la di sa, li ? Mé Mani la di amoin sa in foi. La di, fé la kan, ah si, i mèt pomdetèr. Hein, lontan té mèt in bonpé pomdetèr dan le kari poulé. Pou donn la sos. Pou donn la sos, bin. Mé i té mèt mèm pa inikman, i mèt osi papay. Papay osi. Papay vèr. Ah. Ou va dir pou fé kui vit, mé parèy. Sé pou fé la kantité, pou gingn donn in ti pé plis de moun, parske lé famiy té bonpé pli nonbrèz avan, hein. Ou sinon, shoushou. Hein. Sé shoushou. Ou mèt dé shoushou dedan. La sos lé pli épé, mé an mèm tan, bon, ba, sé in ti pé plis. Oui, mé sa va, hein. Ou anlèv ? Eh, kosa sa fé laba ? La, néna ankor. Ah, sa fé kas lo grin, la. In instan, la. Plis lay konmsa, la, zot dé, la. Mé dizon, la, ke zot i èm bien fé la politik ou la polay ? La kuizine. Les deux, les deux, les deux, les deux, les deux, les deux. Les deux. Li di, les deux, mon capitaine. Les deux, mon capitaine. Ah, ou la vi zordi, mésyé Gironcel la pa non la fé plish in lay. Ah, koman plish in lay ? Ah, té bon, konm fé avan. Ah. Ouais. Non, sé pa konmsa i plish lay. Ah, non, la, oui. Mé moin té plish la min. Plish lay. Non, non. Ouais. Koman sa la fé, koman i fé, rapid. Ah, atann, atann, va montr koman i plish lay, hein. Rapid, rapid. Atann, atann, vien, rogard sa. Rapid. Alé, mon anou. Lé pa in késtion de sa. Rapid. I fé pa, i fé lay. Ouais. Konmsa. La. É la. Rogard. Sé mèm pa kouyon. Ok, ou la vi sa ? Rogard. Sé pa kouyon. Eh, ou la vi, moin, lé pa mèr pou rien. Ah oui, lé pa. Dakor, non, ou lé kanmèm, alor. Ah la vash, ou koné pa. Non, la, la mont, la. Oui, non, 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 lé tout à fait. Mé bien monté, mé koman ou fé pa ? Hein ? Bien monté, ou fé pa. Li la mèt son min. Ou la mèt in ti dan la min, li kontinié. Ouais, pa abitié manié bann zouti, la. Pi lo min gosh, alor. Ouais, min gosh, oui. Hein ? Hein, parske néna pilon pou goshé, pilon pou droitié osi. Ah, on sait pas. Non, la poin ? Ah, non. Hein, parske imazine té mizisien, té zoué gitar. La min gosh, la min gosh. La min gosh, la min droit, néna gitar pou goshé, gitar pou droitié. Figir amoin ékri la min gosh osi. Pou ékri la min gosh ? Oui. Ah bon ? Hein. Ah oui. Eh, figir aou Jean-Claude, promié foi li kraz in lay. Ah, ninport koi, oh. Kanmèm, oh. Sa fé ? Promié foi li kraz in lay, non ? Ah bon ? Eh, mé i fo in masalé, mé moin, eh, ah la la. Eh, bien, la, in ti pé, non ? Kari volay, sa mi gingn fé kanmèm, oh. Hein. Parske li fé la kuizine, koi, demoun i fé pa la kuizine dan, ou gingn sousi, mi gingn fé. Non, nou, nou fé nout kiltir, nou. Eh. Eh, ou koné koman banna i apèl Bernard, si Kanal Austral ? Ouais. Mésyé Bio. Ah bon ? Ben, li mèm, li lé bio, li. Parske, ouais, kan li fé la kuizine, la, ouais, li gingn pa lign dé mo, ouais, san dir, té marmay, i fo manz bio, i fo manz bio. Donk, du kou, mintnan, la, ouais, sur bann rézo sosio é tousa, la, ouais, i parl ke de Bernard, hein, ouais, le mésyé bio de Kanal Austral. Ah ouais. La ou larg ali solman dedan, la. Larg dedan, ou tourn ali apré, sé tou. É la pa tro bezoin fé kui ali ankor la apré, non ? Non, la, i tourn ali, i lès ali rédui. Bon. Ah ouais. Lès ali rédui, lé bon. Ah, hein. Voilà. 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 Normalman, nou néna plis de brèd ke de sosis. É nou, la, zordi. Zordi, nou viv dan in tan modèrn, hein. Donk, lé normal. Eh, lé pli fasil de trouv le sosis ke d'alé rod le brèd, hein. Exactement. Ou la vi ? Ah ouais. La kantité ke sa fé ? Ouais, i fé pa bonpé de sosis, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Lès in ti pé rédui. In ti pé rédui. Pran in ti pé de fé dsou. Voilà. Nou va gout in ti pé koman i lé. Asé de sèl ? Non. Non, avèk le sosis, sé bon. Gout. Gout, ouais. Sé bon pou moin. Mé ankor, dèrnié afèr tanpon, i fé. Ah, ouais. I fé kari kanar. Ah. Hein ? In kari kanar. Apré, i fé in diri mayi. Ah. Ouais. Mé tanpon, i fé sa, hein. Ah, nou, laba, nou fé sa, hein. Mayi mélanz diri. Mayi, nou la oubli in ti pé, nou, sa. Lontan, lontan, sa, oui, lé bon, sa, hein. Non. Sa, ri mélanzé avèk mayi, i apèl sa kari kaf. Kari kaf, ben. Oui. Ah bon ? Ouais. Ah ouais. Bah oui, parce que à l'époque, ben, quand ils faisaient le riz, là, c'était un luxe. Ah ouais. Donc, n'avé pa bonpé de ri. Donk, té mèt ankor parèy pou le volume. Ah, mé li koné listoir, sé vré, sé vré, sé vré, sé vré. É lontan la, té mèt pa kèk zafèr. Pou gingn volume, hein, mé imazine, imazine in famiy lontan, li avé pa dé zanfan, li avé sink, sis. Madame, le matin, sé a lékol avèk la msé mayi dan le vant. Nou té manz sa. É néna in ot zafèr ankor, lontan, kan par égzanp, i ariv le dimansh, sa. Kan la famiy lé invité la, i fé in kari la. Ah, ou sa pa manz la viann, ouais. Si in ti morso lo zo, manz in pé la sos, famiy i manz la viann ashèr. Ah bon ? Lo bann kouzin tout i vien la, ben, té, ou konpran ? Ah. Anou dèrièr, nou manz in ti pé sak i rès, ou konpran ? Fo la famiy lé bien akéyi. À la maison, maman i tué in poulé, hein. Nou lété donk avèk, nou lavé uit zanfan, apré momon. Donk, kan i fézé in poulé, i falé gingn koup an ti morso pou ke tout le moun i gingn in ti morso. Zot i koné, i fézé le san égalman. Shakinn i gingn in ti morso de san. Ah bon ? D'apré inn té oublié. Shakinn té gingn in ti morso de zézié. Voilà. Shakinn té gingn in ti morso de foi. Pèrsone té oublié. Fo fèr sa, hein. Ah ouais. Ah oui, hein. Non, mé di, mintnan, konm mi di la, avan. Mintnan, moin la fé in pla avèk le ri sofé. Moin, kan mi té marmay, mi sa lékol la. Le matin, i boi pa kafé, rien, ni de lé, rien, de ri sofé. Li manz dori sofé, épi sa lékol apré. Hein. Bin oui. La, mintnan, nou va fé in ta pla dori sofé isi laba. Oui, mé konmsa, ou la manzé, ou la grès banane, la grès koshon, té manz de pin, té manz de pin. Té manz osi sa, é galabé, tousa, galabé, sé koi galabé ? Galabé, le sik, moin, sé le sik. Sik galabé. Le sik. Galabé, sé machin ke, de sik, koman, bin, koman, avan de fé sokola kui. Non. Si, galabé, sé sa, hein. Oui, apré, non, sa. É lavé lot osi. Mé galabé, galabé, moin. Sé morso de sik, banane, sa sé dé poloro, moin, galabé. Galabé, sé sa, siro la kui. Oui, siro la kui. Voilà. Oui, oui, siro la kui, oui. Sa fé Oui, mé galabé, Jean-Nao, galabé, i fé siro la kui, mé pa inikman siro la kui. Ou pé fé galabé siro la kui avèk patat. Non, mé non, mé otroman, mélanz ansanm, apré ou koup in ti morso. Ouais, dakor, oui, oui, oui. Sé bon. Ouais, sé bon, galabé konmsa, oui. Patat, oui, patat, oui. Oui. Apré. Sé sa, moin, kan li gingn diabèt, parske la manz tro galabé. Ah. Ah ouais, pa vré sa. Eh, le poi, koman i lé la ? Le poi ? Ouais. Le poi, ankor 10 minit, lé bon, hein. Ankor 10 minit ? Oui, parske nou la mèt prèsk 1 kilo dedan. Ah oui, nou la mèt bonpé. Ba, mé li va alé. Dakor. Donk la, dan 10 minit, nou sra a 20 minit. Non, non. Non, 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 avèk lé 10 minit, nou sra a 20 minit o total, non ? Oui, voilà, o total. Donk la, nou la kont 2 minit, 5 minit, la i mank 10 minit, voilà. An tou, sé 15 minit. Voilà, dakor. Avèk la kuison, avèk le, kan i rousi, 5 minit de kuison apré. Ou la koni siro la kui, alor. Sé koi sa, Bernard ? Sé, koman banna i di sa ? Ouais. Ah, c'est ce qu'on appelle le rhinocéros octu. Ben. Et c'est lui qui mange les feuilles de coco comme ça, là, hein ? Allez. Et il vole le soir comme ça ? Ben. Kosto, eh, Bernard, mèt sa dan pilon, fé in rougay, di pa bon. Sa i doi èt bon, non ? Non ? Ah, fé griy ali, hein ? Ah, non ? Fé griy ali. Ah, sé bien ? I mord pa sa, Bernard. Hein, mé sa, sé in rinocéros, mé in rinocéros zanti, sa. Zanti, hein, pa parèy. Ben, li, hein, à mon avis, la, vo myé tié ali, parske sinon, mon pié koko isi, la, hein. Li gingn pa koko ditou. Non, mé si ou fim la, banna va di, mé la, sa. Hein ? Sé pa sa. Lé bon, hein, sa, konmsa, mèt dan rom. Mèt dan rom. Ah, le kari lé bien zoli. Lé bon, Esther ? Ouais, ouais. Mé tu vois, nou la fé sa. In kari vréman, la, in pé rish, la. In pé rish. Bah oui, parske nou néna in pé tro de sosis dedan. Ah bah ouais. Bah, ouais. Normalman, i mèt dé sosis pété, konm on di, avèk bonpé de brèd. Non, mé la, parske lavé in pé de moun an plis. Voilà. Voilà, fo in ti pé. Non, exactement. Sé d'abor bon manzèr. Ben, la bon manzèr. Ben, la bon manzèr, la. I manz ke brèd, vréman, la viann osi. Konm la, demoun i vé plis manz brèd ke la viann. Ah, ben la, i vé la viann plis brèd, la. Non, mé la, na plis la viann ke brèd. La, na plis la viann ? Oui. Ah, mé non, mé le mèr la di konmsa, sa, sé in pla de rish, parske na plis de viann ke de brèd. Ah, oui. La, sé pi in pla maléré, vréman, la. Ah oui, pi in pla maléré, la, hein. Sé koi, poil rousi o fé, la, Joël ? La di, sa fé rousi son zépis ladan. Ah. Épi, apré, li larg dedan. Pétèt li mèt dedan, mé mi koné pa, hein. Ben. Ah bon ? Ben, shakinn na zot fason de fèr, hein. Donk, nou rogard in ti pé koman li fé. Moin, pa konmsa mi fé, moin. Fé pa konmsa ? Ah. Koman ou fé la, out tour ? Moin, mon poi, mi mèt a koté dan in bol, mi rousi dan la marmit, é mi larg le poi dsi. Mi fé le kontrèr, moin. Ah ben, sa fé le kontrèr, hein. Sa fé la viann. Mé na gouté, nou va voir si lé bon osi, hein. Parske sa mèt le poi ladan. Ah, non. Mé a mon avi, le gou, sa va èt le mèm. Ouais. Ouais, oui. Mé sé pou évité osi, parèy. I lé pa a lékonomi. Normalman, la, nou va sèrv dé marmit. Ah. Ah oui. Mé non, lé normal, pa li la. Sé pou sa. Ben. La pou dir, pou sali dé marmit, hein. Mi sali in gars. Ouais, la di ou sali, non, mé plis mi sali, plis mi lav osi, hein. Li voi ke sé pa ou i fé la vésèl. Ah, la vésèl, moin mèm. Ah bon ? Le lave-vaisselle, sé moin. Donk la, ou mèt in ti pé d'luil dan out poêlon. Voilà. É toultan ou fé konmsa ? Pa toultan. Défoi nou fé toufé, mé la, nou fé konmsa. On fait revenir les oignons. Voilà, on fait revenir les oignons. Apré, ladan, néna le tin. Lay. Lay, le sèl. Lay k'ou la ékrazé avèk le sèl, hein. Voilà. Rienk lay é de sèl, hein. Lay, le sèl. Poiv, ou pa mèt dedan ? La, pa de poiv. Ou mèt pa de poiv, alor ? Non, zamé. Ah bon, zamé dan le grin. Néna i mèt, mé moin non. Lé bon, alor. Eh, le tin la, ma la vi ou la pa égrèn ali, konm banna i di la, ou la lès ali an antié, ou a la kréol mèm, hein ? Non, non, mé in instan, nou pé égréné dan le poêlon, hein. Dan la poêl. Voilà. Mé sé vré ke kan lé konmsa, ou néna tout le gou, mèm le boi, le boi, le tin avèk, koi. É apré, pi ou anlèv le boi a la fin, kan i sèrv ali, évantièlman. Toujour, toujour. Hein ? Toujour ? Toujour. Avan de sèrvir, on anlèv tout le bann bransh de tin dedan. Ah bon ? Ah bon. Non, lanti, sé pa létoufé. Lanti, fo pa fé létoufé. Non, non, ou di, sa i resanm a létoufé, mé sé pa létoufé. On fé revnir lé zoignon, tousa, é on larg le lanti dedan. Alor, fo pa kui. A létoufé, la, fo pa rousi, ou larg tout dedan. Sé konmsa, a létoufé, non ? Oui, mé li lé pa fé konmsa. Sé pa koman ? Li lé pa fé konmsa, li. Ah. Li di fé revnir son, normalman, li mèt pa. Non, la, li fé pa létoufé, li, la. Non, li mèt pa zoignon dan le poi. Ou mèt pa zoignon ? Ou mèt pa zoignon dan le poi, ou ? Non. Ah bon ? Non, non, mi mèt ke lay. Rienk lay, é in ti pé safran. Lay, de sèl, in ti pé safran. In ti pé safran, voilà. Dé bransh tin. Ah bon ? Ah bon. Voilà. É i sal osi ? Hein ? I sal osi. Ah oui, oui, salé, oui. Oui, exactement. Ouais, é ou poiv osi, parske li poiv pa, hein ? Poiv pa. Sinon, la di amoin li poiv pa, hein. Ou poiv pa, ou ? Le lanti, hein ? Normalman, le lanti. Ah, moin non, pa de poiv. Eh, ou fé bien pa kit boug, toi, in gazinièr, hein, regard. Eh, Bernard pou anbèt banna la. Li pou di, la di boug la, li abitié kuizine pa o fé d'boi. Hein. Kuizinièr. A la zorèy. A la zorèy, a la zorèy, alor, ah bon, dakor. Ba, mésyé Mazombé, a la zorèy. Li a la zorèy ? A la zorèy. Ah, fine ariv a la zorèy ? Bin. Normalman, la, eh, mé kosa ou néna avèk li, oh ? Hein ? Hein, la ou trèt ali dé zorèy, Esther. Hein ? A la zorèy. Ah bon ? Dé zorèy, moin. Ah, eh, li trèt dé zorèy, li, la. Dé zorèy noir. Dé zorèy noir. Voilà. Mé li néna dé konm tout le monde. É atansion, hein, Jean-Pierre Boyer la shanté, hein. Si i èm, sé lé zorèy. Ankor, lé pa parèy. On san lé mélanzé. Ah oui, mé ou pran le dos de la cuillère. Ah non, la, i aprann amoin in afèr, la. Voilà. Lé bon, lé bon. Ou kalkil, eh, ou kalkil le mèr Sint-Sizane, kouyon. Konmsa, ou mèt pa dedan, la. Bin voilà. Sa li pa lo nafèr. Bernard, garnitir la, ou yèm sa, hein ? Ti voi, moin la, mi yèm manz kékshoz, mé solman i fo i plé amoin, i fo i atir amoin. Fo lé zoli, alor. Fo lé zoli. Si ou manz kékshoz, la, poin de gou, hein. Ouais. Ah ouais. La, konm la, hein, la, lé zoli. Ou manz in brèd lastron. Koman i di sa, toi, lé zoli, ke sa, la shanson la ? Bin, ton zié i briy konm grin létshi, non, fo laba. Eh, bin, zordi, kosa i ariv, donk, parske mésyé le mèr lé la, i sèrv de ri dan bol. Ah non, pa ditou. Ah bon ? Non, mé Bernard pou fé son ti dékorasion, du kou, non, mé di Bernard, atann, fé son ti intérésan. Non, ba, sa sé ou la di, sé pa moin la di. Donk, mé Bernard, i yèm li, i yèm li. Ah, bin, Bernard, ah, ou yèm bien ou sa, hein ? Ah bon, mi yèm dékorasion. Hein, de tout moun i vien kuiziné isi la, é pourtan, néna moun i vien kuiziné isi, hein, tou lé semèn, hein. Mé na rienk aou i dékor la tab. Bin, fé pli zoli. Ah bon ? Ah, ouais, kan ou pas a la télé, banna i gard sa a la fin de limaz, hein, oubien o komansman la. I donn azot lanvi de... Non, bon, sa la, plito. Ba ouais. Bon, sa la, bon, sa la. Ah, ouais, bien. Arivé, hein, le poi. Le poi la arivé. Le poi la arivé, voilà. Oui. I fo fé in ti plas pou le poi. Bin. Bin, bon apéti tout le monde. Eh bin, mèrsi bokou, hein. Mèrsi bokou, mésyé Gironcel. Mèrsi bokou, mésyé Poi. Mésyé Poi. Mésyé Poi. Ah, bin. Non, mé la pa, li la arivé, li la pa di amoin son prénom. Donk, Georges, li apèl ali Georges. Georges, Georges, lé bon. Ah, Georges, mèrsi bokou, Georges. Mèrsi bokou, mésyé l'ex-facteur du Mafat. Du Mafat ? Ah, non. Sé ou ? Ah, sé pa ou ? Non, sé pa li. Ah, sé Clotilde, moin. Ah bon, parske nou... Sé Clotilde. Ah bon, parske... É dé kourié la, li la doné demoun, hein, dé lèt la, li la doné demoun. Alor, dan tout sa, hein, lavé dé bon, hein, lé lèt d'amour, ou koné, lé lèt ou atann tou lé zour, tout sa, hein. Pétèt ke lavé in déklarasion d'amour pou in fitir mariaz osi, donk sa li la dépozé. Mé pétèt osi ke lavé in bon zinpo té atann demoun, té vé pa resevoir le kourié, kan li té ariv la, hein. Té di konmsa, mi vé pa oir ali avèk nou. In faktèr la, li aport le bon é li aport le mové, hein. Mé li fé parti du dékor, konm di la shanson. Voilà. À La Réunion, les facteurs anciens, il était attendu. Ouais. Boir in kou. Parce... Boir in kou. Katalog tout lé faktèr la. Non, sé pa sa. Il était attendu parce que, en général, le facteur, il amenait à l'époque l'argent carné. Oui. Ah, larzan karné. Eh, mé nou, nou la pa koni larzan karné. Sété koi larzan karné ? Larzan bagèt. Larzan bagèt. Eh, ou té si Freedom, té fine koup aou. Mé avèk sa, banna té di, vien boir in kou. Oui. Voilà. Sa kou faktèr té vien, kan li la u larzan karné, hein. Oui. Bagèt, mé karné, hein. Té koné karné, bagèt, té koné pa, hein. Donk, Li di azot vien boir in kou, mé zot té gingn in ti moné, parske té donn an espès. Ah bon ? Eh, zot té distribié larzan an espès osi ? Ah oui, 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 oui. Ah bon ? La retrèt, tout sa, la retrèt. Eh, mé zot té lavé pa pèr d'èt braké sur la rout ? Ah non, mé la mantalité lété pa parèy ke mintnan. Ah. Zot té kourtoi é tout, té bien resi. Donk lo faktèr té prèsk konm in bankié, la fami, koi, hein. Li té fé défoi son moi. Oui, oui, mé défoi li rès si lo balkon. Ah, si lo balkon. Non, sé kan nou pran lèr, la fors laba, la, nou pa ankor rogard la popilasion pou voir. Ah. Pou voir kèl tan ki fé, la nèz i tonm, tout sa. La nèz i tonm, tout. Lo flokon. Poukoi si lo balkon ? Poukoi ? Non, mi sé pa. Lo mari la rantré ? Ki sé ? Sé lo faktèr. Eh, sé konm lo plonbié, sa, kan i kogn la port. Ki sé ? Sé lo plonbié. Bin la, sété lo faktèr. Ah oui. Ouais, sé lo faktèr. Voilà. Non, mé la, lo shofèr routié la rant an avans. Li rant an avans. Lo faktèr lé parti si lo balkon. Mé koméla, ou gingn pa. Ah, ouais, sé sa. Koméla, la, lé pi parèy, non. En tout cas, merci beaucoup, monsieur Gironcel, d'avoir cuisiné pour nous. Ah, c'était avec plaisir. Bon, je pense que ce genre d'émission-là, elle est importante, parce que faut connaître un petit peu la tradition, et puis c'est un petit moment de convivialité aussi. Il faut se trouver ensemble, bah, faire un petit causement, dire un petit causement couillon des fois aussi, hein. Faire rire un peu la figure, hein. Ouais. On va lui faire la gueule. Ouais. Et comme nous dit tout le temps, la cuisine est le prétexte pour pouvoir discuter. Exactement. Voilà. Dans un restaurant, ou même, là, c'est convivial, c'est aussi un restaurant, mais voilà, le plaisir créole, restaurant plaisir créole. Donc, forcément, quand on se retrouve ensemble, eh bien, on raconte des histoires, des histoires, bon, ben, de manger, ça va de soi. Forcément. Forcément. Ouais. Mais surtout, ce qui est important, c'est ce moment de convivialité. C'est ça qui est important. De partage. Donc, l'émission, on espère que sera regardée par beaucoup de monde. Et que si nou pé fé ogmant lodimat, pourquoi pas ? Ah oui, oui, voilà. Toi, si ogmant lodimat, ben, fo nou oir sa in ti kou, fo nou revien, hein. Bah oui, d'accord, ok. Alors, le cari, comment il trouve, comment vous trouvez ? Très bon, très bon, très bon. Lé in pé atipik parske, an fèt, nou retrouv in ti pé lé savèr dan tan lontan, sétadir in mélanz de viann é de brèd. É bien antandu, konm monsieur le maire la di, sétadir in mélanz de plis de brèd ke de viann. Shé nou, la, zordi, nou la in ti pé plis de viann ke de brèd, mé bon, lété pa grav parske nou fine pèrd la min, hein, ou koné, dan tan lontan, té fé sa, hein, zordi, i fé sa diféraman, mé le gou lé trè, trè, trè bon. É lé trè bon de retrouv le gou péi, le gou dan tan lontan. Alors, comment on trouve le petit brèd la ? Merveilleux, merveilleux. Konm mi di ali, ma di ali ke lé bon, pa pou flat ali, mé lé vréman bon. Ou la di la vérité, koi. La vérité, voilà. Hein ? Kan lé bon, voilà. Kan lé bon, i fo dir ke lé bon. Ah oui, kan lé bon, fo dir ke lé bon, hein. Mé sé la promièr foi mi manz sa, mé tout ke, monsieur le maire, sé in vré cordon bleu, hein. Fo mèt ali dan lé zanal de la kuizine. Ou anvoy Top Chef ? Non, anvoy Top Chef. Ah, Top Chef. Lé bon, nou pé anvoy Top Chef. Ah oui, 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 Top Chef. Ah, ben, lé validé. Super, alors. Mèrsi bien. Bernard, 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 Bernard ki èm bien dir vréman sak li pans, èske lé bon, èske lé pa bon. Alor, Bernard, di anou in ti pé. Bio. Non, lé excellent. An plis, lé bio. Oui. Hein, lé kékshoz fé avèk anvi, hein, é sirtou té koné fé déza. Ah oui. Konpran ? Sé pa kékshoz la invanté la, lé fé avèk kèr é té koné déza avèk sé zansèt. Sé vré, sé pa vré ? Donk, voilà, sé trè bon. Ok. Il a fait ça avec amour. Il a fait ça avec amour. É kan lé fé avèk amour, ben, sé sir ke lé bon, hein. Hein, nou pé pa dir le kontrèr. Ouais. Mé an tou ka, koz, moin, sa i fé plézir. Moin, mi di, moin, lé bon. Oui, sé super. Ouais, sé bon, la proshèn kou, nou va éséy trouv in ot pla ki sort de lordinèr. Ouais. Parske zordi, sé vré ke sé in pla ki se manz pa tou lé zour. Non. Ouais, sé pa tou lé zour ou pé manz sa. Bon, ouais. Bon, la proshèn foi, nou va rod in ot kari, épi nou va voir. Parèy. Zordi, avèk sosis konmsa, zordi, dizon, nou la manz in kari, i apèl sa in kari, bon, ben, le landmin. Ouais. Landmin. Poukoi le landmin ? Parske, bon, ben, an zénéral, la vèy, i manz la viann, sosis avèk lanti, par égzanp. I rès dé sosis le landmin, i koné pa koi fé avèk. I kraz ali, i mèt in pé de lastron dedan. Mé zordi, i rès, navé dé paké lastron é 1 kilo 500 de sosis. Ben la, la kui pou landmin. Donk, la, mi kroi pa si va rèsté pou landmin, hein. Hein, parske tout le moun la trouv lé bon, mi kroi ke zot sa reprann, hein. Eh, dan zasièt, regard, la pi. Regard. La pi ditou. Ah, regard, lastron la bien parti. Ben. Mon Dieu, sa sé avèk le fèy vèr, avèk dé sitron. Voilà. Ah, ben, sé bon. Barkèt, la ? Non. I gingn pi mèt dan barkèt, hein. Ce soir, pas de barquette, hein. Eh, la poin in fé, nou la oublié, la. Nou la oublié de, nou la oublié lantré, mé la, nou pran lantré avèk le pla konsistan. Non, le pla konsistan lé tèlman bon ke na koi dirèk dési. La koi dirèk dési, la oublié. Ben. Ba, alé, gout ali, Bernard, di amoin in ti kou si lé bon. Gout, hein. Gout, noir. Alors ? Excellent. Excellent. C'est bon. Bien bon. Alors, c'est quoi ça ? Avocat avec... Avocat, avec sardine. Mé sardine san zékay, hein ? Sardine san zékay. Sardine Robert, sardine en boîte. Non, on a dit on fait pas de publicité. Non, non, on fait pas de publicité. Donc, bon. Sardine Waro. Sardine Waro ? Voilà, ouais, sardine Waro. Voilà. Ah, d'accord. Ok. Mais c'est pas sardine paillette ? Peut-être Grondin, non ? Ah, ouais, certainement, alors. Ouais, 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 ouais. Ouais, disons sardine Gironcel, alors. Ouais, sardine Gironcel, voilà. Il passe mieux. Merci beaucoup. De rien. Allez, bonne soirée. Eh, nou la 5 minit marmit, hein. Allez, allez, marmit, marmit vid, hein. Bah, la plus rien. Ouais. Rien dedans. Marmit morisien, la, hein. É amoin, ma pran zavoka, moin. Ben, on a raison. Ouais, demin, nou va rann in bwat sardine. Sardine Gironcel. Ékayé, ékayé. Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Non, la pa di sardine, mé non, la di pa sardine. Eh, mèm si sa fé dir. Oui. Néna in marmay, li abit Sitron. Oui. Li apèl Maximin. Oui. Li mèt son téléfone alèr pou rogard Kanal Austral. Mèm minui, li lèv, mèm 2 zèr di matin. Parske shé nou, sé 24 heures sur 24. Voilà. Donk, nou di ali bonjour, Kanal Austral, sirtou, é Piment TV. É sirtou, li rogard tout la kuizine, é li èm bien Niela é Jean-Claude. Li di, zot lé super. Ah ben, c'est gentil. Hein ? Ben, nou di ali bonjour osi, hein. Bernard, la prochaine fois, ou di, fé anou in bizou de nout par. Lé bon. Eh, bon, in vré bizou de nout par. Lé bon ? Pou moin, ou fé in bizou su lo fron. Dakor. Pou Jean-Claude, ousa ou fé ? Dan zorèy. Fé sis zorèy. Mi èm sa, moin. Dan lo kou. Ben, nou di ali bonjour. Mé di, prochain kou, li fé la kuizine. Ben oui. Ben, sé kan mèm, di ali, bon. Parske li ador, li ador zot kuizine. Invit ali, vien fé kui in kari pou nou. Hein ? Lé bon. Ok, ben merci bien, bon appétit tout le monde. Oui, bon. Merci. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.